Lord Jesus Christ. Lord Jesus Christ. Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuäär nhial kɛnɛ piny. Kuäär nɛɛni diaal, Kuäär mal käda. Yecu la buɔy ɣɔaa, Gua̱di̱n. Nɛ lät tekɛ lɔaac diaal, nyuthkɛ ji̱n raan ɣöö bɛ kɛ la̱t, kɛ ɣöö lakɔ neeku. Nɛ yɛ Gua̱di̱n, jɛn tuk cä ɣɔaa yɛ ci Kuoth ɛ lar ɛn ɣöö bi ɣɔw tekɛ tuut kɛnɛ ŋuɔ̱ɔ̱th. Cakɔ buut wi̱i̱ döör ɛmɛ Gua̱di̱n kɛ tɛ̈th lɔaac. Liak nɛy ni Kuothda, kɛ ɣöö ŋɔak diaal cikɛ la̱t, thil mi tekɛ diw. Kuoth cuŋni, Gua̱di̱n lar kɛ ji̱ tɛ̈th lɔaac ɣöö te ni nhiamda. Ɛ ca rɔ kɔ tekɛ mal, rɛy rɛɛkda tekɛ mal, li̱eŋda la mal, rɛy jɔmda. Kuoth malkä, Kuoth wecdun ɛmɛ, tur cio̱ŋ nɛn diaal la mal thi̱n. Rabai mi la ŋi̱i̱c, luɔth dhɛl Kuɔth. A ji̱n gɛy ɣɔaa, Gua̱di̱n. A ji̱n Kuoth cuŋni, a ji̱n do̱ri. Teni kɛɛl ɛ gɔaa gua̱a̱ra, wecda tekɛ mal yiëë gɔaa. Ɛ kuën a tekɛ puɔ̱th, kuën mi tekɛ puɔ̱th mi di̱i̱t, Gua̱di̱n. Tur cio̱ŋ nɛn la mal wi̱i̱ döör ɛmɛ, Kuoth in tëk. La̱rkɛ ji̱ tɛ̈th lɔaac, kɛ ɣöö bi ŋɔak diaal bikɛ la̱th kä puɔ̱th ɛ walɛ. Nyɛ lätdu, liep puɔ̱th kɛn gat lätdu, kɛ ɣöö bikɛ a puɔ̱ny kɛl, kä bikɛ puɔ̱th Gua̱di̱n, bikɛ ka̱m ciaŋ nɛy a da̱ŋ rɛw a cieŋ ciëndiɛn. Gua̱di̱n, kɛ ɣöö bikɛ dɔ̱ŋ tɛrɛdu kɛ nɛɛku. Yiëëdu mi gɔaa bo̱o̱kɛ, käm ni kɛ lät tɛ̈th lɔaac rɛy cieŋdiɛn. Ɛ buɔ̱n deetdu nɛ ci nyuurä Gua̱di̱n, ɛ puɔ̱nydiɛn puɔl kɛn diaal, nyiŋ tiɛɛni mɛni tin di̱t. Yiëëdu mi gɔaa bo̱o̱kɛ Kuäär, cakɔ mal a thiec nhiam bi ka̱m kɔ, ciötdu Yecu Kuäär Kuäär.